El calor golpeaba con fuerza y la tierra parecía más que seca, muerta. Las grietas, profundas y oscuras, abrían surcos como heridas viejas. Don Esteban se quedó de pie, inmóvil, con la pala apoyada en el suelo y la mirada perdida en el horizonte. El campo que durante tantos años había sido su orgullo, ahora era un desierto. No había un solo brote, ni un color distinto al gris del polvo. Se pasó la mano por el rostro sudado. Tenía los labios resecos y los ojos hinchados de tanto forzarlos al sol. En la bolsa de manta que colgaba de su hombro solo quedaba un pedazo de pan duro. Lo había guardado desde la mañana anterior, pensando que tal vez sería su última cena. Pero en ese momento, el hambre le importaba menos que el peso aplastante de la derrota. Se sentó al borde del campo, en un pedazo de piedra que ya conocía cada uno de sus desahogos. Miró el pan en sus manos. No era más que una cáscara áspera y fría, pero de pronto lo sostuvo como si tuviera un tesoro frágil entre los dedos. Un pensamiento ridículo, casi infantil, cruzó su mente. Sonrió con amargura. «¿Qué más da?», murmuró. Se puso de pie con un esfuerzo que le dolió en la espalda. Buscó con la vista el lugar más seco, más agrietado, como si quisiera desafiar al cielo mismo. Hundió la pala, no con esperanza, sino con rabia, con cansancio, con el peso de quien ya no espera respuesta. Hizo un hueco pequeño, colocó el pedazo de pan dentro y lo cubrió lentamente. Se quedó allí, de rodillas, respirando hondo, sintiendo el sabor amargo del sudor y la impotencia. Las lágrimas brotaron sin que él pudiera detenerlas. No era solo hambre, era la sensación de haberlo hecho todo y no haber recibido nada. «Señor, no te pido milagros», susurró la voz quebrada, «pero al menos que no me falte la fuerza para seguir». Se levantó sin volver la vista atrás y caminó despacio hacia su casa. El viento soplaba caliente, levantando polvo que le pegaba en la cara, pero no le importaba. Cerró la puerta, se sentó junto al fogón apagado y se quedó en silencio, mirando las brasas frías como su alma. Durmió sin hambre, pero también sin fe. La noche fue larga. Don Esteban se revolvía en el catre incómodo, escuchando el canto lejano de los grillos y el silbido del viento colándose entre las grietas de la puerta. Cada sonido le recordaba su soledad, su fracaso, la tierra árida y el pedazo de pan enterrado bajo el polvo. ¿En qué había estado pensando? Un hombre de campo, curtido, con décadas de experiencia, recurriendo a un acto absurdo, casi infantil. Enterrar un pedazo de pan, como si el cielo tuviera tiempo para escuchar las tonterías de un campesino viejo y cansado. Cerró los ojos y trató de olvidar, pero los recuerdos no lo dejaban. Recordó cuando años atrás la tierra respondía generosa. Recordó a Lucía, su esposa, que siempre decía: «La tierra escucha cuando siembras con fe». Recordó su risa, su voz dulce y la forma en que lo abrazaba cuando las lluvias tardaban y el miedo asomaba. Ahora ella ya no estaba. La tierra estaba muda y él solo. El amanecer llegó sin apuro. Los primeros rayos del sol entraron por la rendija de la ventana, pintando líneas doradas sobre el piso de tierra. Don Esteban abrió los ojos, sintiendo el cuerpo adolorido, la garganta seca y el alma vacía. Se sentó en el borde del catre, respiró hondo y por costumbre se puso las botas viejas. Salió al patio sin esperar nada distinto. El aire era fresco, más de lo normal. El viento tenía un aroma extraño, como tierra recién mojada. Frunció el ceño. No había llovido. Él lo habría escuchado. Caminó hacia el campo, arrastrando los pies. Y entonces lo vio. Pequeños puntos verdes, apenas visibles, asomaban entre las grietas. Se agachó, frotándose, los ojos, sin creerlo. No uno, varios, pequeños brotes, tiernos, temblorosos, pero allí desafiando la sequía.
El corazón le dio un vuelco, las manos le temblaron, se arrodilló en el suelo, tocó la tierra. Estaba tibia, suave, húmeda. ¿Cómo era posible? Miró al cielo con lágrimas en los ojos. No había nubes, solo un azul limpio y sereno. Se quedó allí, de rodillas, sin entender nada, sintiendo que por primera vez en mucho tiempo la tierra le hablaba, y la respuesta era más grande que cualquier explicación lógica. Señor, ¿esto es tu forma de decirme que no estoy solo? Susurró con la voz quebrada. El viento volvió a soplar, acariciándole el rostro, y en ese instante supo que el milagro había comenzado. Don Esteban pasó horas de rodillas, sin moverse, observando cada brote como si fueran hijos recién nacidos. No se atrevía a tocarlos demasiado, solo rozaba con las yemas de los dedos esas hojas diminutas que parecían tan frágiles y al mismo tiempo tan decididas a vivir. El sol comenzó a calentar, pero él seguía allí, incrédulo, con el sombrero en la mano, el alma temblando. Se levantó despacio, con las rodillas adoloridas y el corazón apretado. Miró alrededor. No solo eran esos pequeños brotes. A lo largo del surco, por donde sus manos habían pasado meses antes sin resultado, ahora asomaban tallos verdes, desafiando la sequía, el polvo y la desesperanza. Volvió a casa despacio. No tenía hambre ni sed, solo un nudo en la garganta que no sabía cómo desatar. Se sentó junto a la puerta, mirando el campo a lo lejos. Recordó aquel pedazo de pan, su acto sin sentido, esa entrega resignada. Y ahora, cada hoja verde era una respuesta inesperada, silenciosa pero contundente. Esa tarde decidió ir al pueblo. El camino polvoriento se le hizo corto. En la plaza, los vecinos hablaban de sequía, de pérdidas, de tierras muertas. Él no dijo nada. Compró un poco de sal, miró el mercado vacío de frutas frescas y volvió a casa en silencio. Al pasar por la parcela de su vecino Mateo, solo vio tierra dura, grietas profundas y surcos vacíos. Mateo lo saludó desde la distancia, con una mirada triste. «Nada, Esteban. Este año la tierra no quiere», dijo encogiéndose de hombros. Él pensó en su campo y sintió un escalofrío. Debía contar lo que había visto o guardar silencio, temiendo que lo tomaran por loco. Llegó a su casa al atardecer. Volvió a salir al campo y lo que vio le quitó el aliento. Los brotes que por la mañana eran tímidos, ahora se erguían un poco más altos, firmes, con un color verde tan intenso que parecía pintado por manos divinas. Se arrodilló una vez más. «No entiendo nada, señor, pero gracias». El viento sopló suave y las hojas pequeñas se mecieron como si respondieran a su voz. Esa noche, por primera vez en mucho tiempo, don Esteban no lloró de frustración, lloró de asombro y durmió con una paz que no recordaba haber sentido nunca. La cuarta mañana, don Esteban salió con el corazón agitado, pero no de temor, de emoción contenida. La parcela, que días atrás parecía un desierto, ahora era un cuadro pintado en verdes vivos y hojas que se movían suaves, como si respiraran. Se arrodilló, pasó la mano con cuidado sobre los tallos jóvenes. No sabía si reír, llorar o quedarse mudo. El corazón le latía en el pecho como tambor, pero ese día no estaba solo. Escuchó pasos detrás de él. Se volteó y vio a Mateo, su vecino, un hombre recio, de rostro curtido, que pocas veces mostraba emoción. Venía con su sombrero en la mano y una expresión que don Esteban no le había visto nunca. Mezcla de asombro, humildad y una pizca de envidia sana. Mateo se detuvo a un par de pasos. No dijo nada, solo miraba la tierra. El silencio pesaba. Don Esteban se levantó lentamente, secándose el sudor con la manga. Los dos hombres se miraron a los ojos. Finalmente, Mateo rompió el silencio. «Esteban,
¿Qué pasó aquí? La voz le temblaba, pero no de incredulidad, sino de algo más profundo. Don Esteban se pasó la mano por el cabello canoso y habló bajito, como si le hablara a la tierra misma. Enterré lo último que tenía, sin esperar nada, y desperté para encontrar vida donde solo había polvo. Mateo asintió, tragando saliva. No preguntó más. Solo se acercó, puso una mano firme sobre el hombro de su amigo y dijo con voz quebrada: Yo también he estado cansado. No hubo respuestas sabias ni grandes frases, solo dos hombres de campo, de pie junto a una tierra que les enseñaba una lección sin palabras. Mateo se marchó en silencio. Don Esteban se quedó mirando el campo. El viento sopló suave, tibio. Las hojas se mecieron como diciendo: aquí estamos, aquí seguimos. Esa noche don Esteban no cenó, no por escasez, sino por la necesidad de arrodillarse junto al surco y llorar. No lágrimas de tristeza, lágrimas de alivio, porque entendió que Dios no responde a gritos, responde a actos humildes que solo Él ve. Las semanas pasaron y cada mañana don Esteban recorría su campo con la misma incredulidad del primer día. El verde intenso de las hojas, el grosor de los tallos y ese aroma a vida nueva lo envolvían. Pero más allá de lo que sus ojos veían, algo dentro de él había cambiado. Ya no necesitaba entender, solo agradecer. Un amanecer, después de haber dormido profundamente, salió sin prisas. El sol apenas tocaba el horizonte y la tierra estaba cubierta de una bruma ligera. Los surcos, antes agrietados, ahora parecían alfombras verdes que respiraban. Caminó descalzo, sintiendo la frescura bajo sus pies cansados. Se detuvo al centro de su campo, cerró los ojos y levantó la cara hacia el cielo. No pronunció palabra, no hizo promesas, solo respiró hondo y dejó que el viento le hablara. Sin esperarlo, escuchó pasos suaves a su espalda. Giró la cabeza y vio a Mateo. No traía preguntas, ni palabras, solo cargaba un costal vacío. Se acercó y, sin mirarlo, comenzó a ayudarle a arrancar las primeras mazorcas. Trabajaron juntos, sin necesidad de hablar. Mano a mano, hombro con hombro, en silencio. Cada mazorca que caía al costal era un testigo de algo que ninguno de los dos se atrevía a nombrar. Al final del día, sentados en la sombra de un árbol, compartieron un trago de agua fresca. Mateo sacó de su bolsillo un pañuelo y limpió el sudor de su frente. Lo miró con los ojos húmedos, pero no dijo nada. Solo le dio un apretón de mano. Fuerte, largo, honesto, don Esteban le devolvió el gesto. «Gracias por ayudarme», dijo apenas un susurro. Mateo negó con la cabeza. «Gracias a ti por recordarme que todavía se puede creer sin entender, nada más». Se levantó, recogió su costal y se fue por el mismo camino sin voltear. Don Esteban quedó solo, mirando el campo. La brisa movió las hojas y entre ese susurro supo que había cosechado algo. Más grande que maíz, había cosechado paz. Se quedó allí hasta que el sol se escondió. Volvió a casa despacio, con el corazón lleno, no por lo que la tierra había dado, sino por lo que había sanado en su alma. La cosecha siguió su curso, día tras día. Don Esteban cortaba las mazorcas, las colocaba con cuidado en cestos que parecían multiplicarse y las guardaba en el granero. No contaba, no pesaba, solo agradecía. Una tarde, después de trabajar bajo el sol hasta que la espalda le dolió, se sentó frente al corral vacío. El gallo viejo, que no cantaba desde hacía semanas, se acercó despacio y se echó a su lado. Ambos, dos almas cansadas que de alguna forma sabían que la tormenta había pasado. El cielo comenzó a teñirse de naranja y rosa. Las nubes, suaves, parecían algodón flotando sobre la sierra. Don Esteban cerró los ojos. No había sonido alguno.
salvo el susurro del viento entre las hojas. Ese sonido lo envolvía, lo acunaba, como si la misma tierra le hablara sin palabras. Recordó el día que enterró aquel pedazo de pan. Recordó la sensación de derrota, la voz quebrada diciendo, «No, sé qué más hacer». Y ahora, sentado junto al campo que respiraba vida, supo que la respuesta no había llegado cuando la pidió. Había llegado cuando se rindió, cuando dejó de luchar solo y entregó lo poco que tenía sin reservas. El gallo levantó la cabeza como si también comprendiera algo. El viento sopló una vez más. Don Esteban abrió los ojos y sonrió. Sin lágrimas esta vez, solo paz, una paz que no venía del cielo. Venía de haber entendido al fin. Se levantó despacio, con el cuerpo adolorido pero el espíritu ligero. Entró a su casa, encendió el fogón y calentó un poco de café. Lo bebió despacio, saboreando cada sorbo, como quien entiende que no hay prisa cuando se tiene el alma llena. Salió al patio, miró una última vez su campo iluminado por la luna. No dijo nada, no hizo promesas. Solo se quitó el sombrero, lo sostuvo contra el pecho y se quedó allí, de pie, respirando en silencio. Porque hay cosas que no se explican, solo se viven, y hay cosechas que no se miden en sacos, sino en el alivio que queda en el alma. La tierra le había devuelto mucho más que maíz, le había devuelto fe, le había devuelto vida, y esa fue su verdadera cosecha.